Хӕххон-металлургон компани Норникель ӕмӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Уый тыххӕй фехъусын кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Норильскы минӕвӕрттӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны разамынд. Ныртӕккӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт куыстуатӕн цӕттӕ кӕндзӕн канд металлургты нӕ, фӕлӕ ма механикты, энергетикты ӕмӕ ӕндӕр специалистты. Юрий Дмитрак куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Норильскы Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты рауагъдонтӕн кӕнынц стыр аргъ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы куыстуат ӕмӕ хӕххон-металлургон институт ӕмгуыстад кӕнынц советон дугӕй нырмӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕндты совет Норильскы никелы вице-президент Дмитрий Дяченкойы схорзӕхджын кодта Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты кадджын профессоры номӕй. Сергей Дяченко загъта стыр бузныг, ахӕм аргъ ын кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма фӕнысан кодта хӕххон-металлургон институты студенттӕ уӕлдӕр ӕмвӕзады цӕттӕдзинад. Действительно, это компания, которая Ацы куыстуаты Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты рауагъдонтӕ бирӕ сты. Цы специалисттӕ бацӕттӕ кодта, уыдон сты фӕлтӕрджын. Сӕ куысты ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ зонындзинӕдты тыххӕй сын кӕнӕм стыр аргъ, сӕ куыст кӕнынц тынг бӕстонӕй, уый тыххӕй сын стыр бузныг. Надо вернуть историю вуза, которую она сложила себе в советские годы, и чтобы выпускники Северо-Кавказского горно-металлургического института были востребованы, конечно же, прежде всего на предприятия группы компаний «Норильский никель», но и на других предприятиях нашей страны, конечно же, нашей республики.